ইনশাআল্লাহ। মনে হচ্ছে? লাগছে, কেমন লাগছে? ভালো লাগছে তো। ভালো লাগছে? ভালো লাগছে। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya bái boináin? Acá gorí beggún gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja Nur Kamal Terrorist Station ol torfóttu onorár bái Nur Kamal cóñço mikká uggúa, baiththá mikká uggúa video loiyaré onorár muúntu aiccí. Aijja 4 tarík December 2020, Bangladecór ekkán baiththá mikká ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Añárár baf báiyain, maa boináin ziín Bácon Sórar mazé zar, ítarar ekkán news update, ítarar babute ekkán news update onorár muúntu yián hoibálla, explain goríbálla aiccí. Toi ítarar ki hálotot, ítara hoddúrot asé, ítara hoilla gorí loizar, yián ar aijja ek sát agor ekkán, 1 gónta agor ekkán news update onorár muúntu yián zanaibálla aiccí. Aijjar yiánor mazé hoódde, রোহিঙ্গাদের নিয়ে ভাসান চরে রওনা দিল নৌবাহিনীর জাহাজ। Rohingya ókkol loiyaré noubahinir zaház Bácon Sóre rouna óiye, mani neli giyói zar. Toi চট্টগ্রাম পতেঙ্গা এলাকা নৌবাহিনী ও কোস্টগার্ড তিনটি ঘাট দিয়ে রোহিঙ্গাদের ভাসান চরে যাত্রা শুরু হয়েছে। Noubahinir ar de Coast Guard or tinnán gáñçottún Rohingya ókkol loiza cúru óiye. আটটি জাহাজে মোট 1642 জনকে ভাসান চরে পাঠানো হচ্ছে। Añcthoán zaháñsot goríyoré beggúlot miliyóre Rohingya 1642 zon manúic zaháñsor mazé tuillé, ítararé añcthoán zaháñsot goríyoré Bácon Sóror mazé loizadde dehá zar. Bórat gorí gorí tuillé de bódiriya, hom hom goríyoré. Toi lamattú aró lekédde, শুক্রবার 4 ডিসেম্বর সকাল 10টা 20 মিনিটে প্রথম জাহাজটি চট্টগ্রাম ছেড়ে যায়। Cúkkurbar 4 tarík Disemboror mazé 10ta 20 minitor mazé foila cúrur mazé zaháñs ekkán sári diyé. এর আগে সকাল 9টা থেকে রোহিঙ্গাদের জাহাজে তোলার কার্যক্রম শুরু হয়। Binná 9 bazi lóti ítarar zaháñsot tula ham cúru goijjé. বৃহস্পতিবার কক্সবাজার উখিয়ার বালুখালী ক্যাম্প থেকে ভাসান চরে নিয়ে যাওয়ার জন্য 20টি বাসে করে রোহিঙ্গাদের চট্টগ্রামে নিয়ে আসা হয়। Baluhálir kempottún gota háliya bicíbbar din 3 tarík Disemboror mazé 20án basot goríyoré Rohingya ókkolore loigiyé hoór, kintu gota háliya ekkán newsor mazé dekkí de aññí 10cán bas, aijja arekkánot lekédde 20án bas. Toi ek ekzon ek ek dhoilla leké, uá háir zeén óuk. Toi yiánor mazé, baiththár mazé, yián ekkán cóñço mikká news onoráre zanaiyí kiyólla hoódde óile, beggúnottú ehón ítarar ze manúic zar, ítarar hálotor zanibálla beggún ehón excited, beggún ehón sintar tensionor mazé ítarallá bóli, toi yiánolla bóli baiththá mikká news onoráre yián buzái diya foijjé. Toi eçé 1642 zon manúic aijja añcthoán cifot goríyoré already cifot uçí giyói Chittagong Fotanga hoódde héntun. Toi ítara hotóba foóñsce, etukkún hotóba no foóñsce, mani aijja dinor mazé foóñsi zaibo already. Toi ítarar fúañti noubahini fúañti asé, noubahinir cifot goríyoré bodda bodda cifot boijjé, Allah dile ítara safety, ítara safe tákibo, kiyólla Bangladec sorkar hámica añárar bálai sai, añárar bálai goríbo. Etolla, te ar ítarare binná, ze binná dekílam de, uggúa video footage or mazé Allah dile, beci cúndor gorí binná, dhoóñr dhoóñr gorí usor hánda diyóre bát diyé, binná cúndor gorí óre breakfast goráiye. Allah dile añárar báiyain boinain kúci óiye. Bout maincé kemor mazé goru gusto diyóre bát hái no fare de bout manúic tákibo. Faile yó 1 mac, 2 mac, 3 mac bade ebbar háibar zendilla óibo, kiyólla beggúnottú honó thiañ foicá nái. Zattú thiañ asé te 700 thiañ, 800 thiañ goru gusto kini hái faijje. Zattú nái te maincé honíkka dile faiye, no dile no fa. Even ki bout manúic tákibo kurbain no don de hái no fare de héndilla. Kiyólla añárar kual de fari giyói, zeéñtte Arkanot nela foijjé, héñtte lóti añárattú beggún giyói. Toi Allah dile añárar bái boinain kúci óiye, tottoza goru gusto falla, ebbare boñdi soñdi marer Allah dile. Toi Allah dile ítara kúcir dekí, but yián báfidde, ehón de ítara zadde kúcir. Ítarattún media ókkole fusár gorér, ítara bála bála cúndor gorí juab der. Yar mazé Bácon Sórot zai baade. Ehón zendilla Bácon Sóror mazé hodúne kiskisar cíyal guzor fán guzorer. Añáráre loizó, añára no táikkum, añárattú gom no lager, añáráre endilla, añárattú iín nái, uín nái. Fottí ekkán ítara against be hoódde eriyar. Mani, háraf report be dedde eriyar. Toi ehón ítara zai baade, háilla binná ítara guzorile, ítarare hone aníbo? Ítarare to honíkka no ané, 200-300 asé dinore. Itará zaiyóre zodi tarattú gom no lage, añárattú iín nái, uín nái, iín homi asé, uín homi asé, hé, yá guzaran dile hone aníbo, hone guzaribá né, yián bafir. Oboicói tuáñralla kúb cúndor gorí gór baindé, cúndor gorí tuáñralla fottí ekkán jinis bála goríyore gorá óiye re. Abar honó tuáñra kiskisaibá né, añára no táikkum, no táikkum hoiyóre. Yián no bafir. Kiskisai faribá de honíkka hon tuáñrare wafes no aníbo. Zotodin foijjonto tuáñr decót za ham yián no óiyo, zotodin foijjonto Arkan mazé firi zai faro de endilla honó ekkán ói no óiye, otodin foijjonto tuáñra tuñí ai no faribá. Abar honó kiskisaibá né ebolla, yián bafa foribó. Of course, tuáñra zodi tuáñra kúci, tuáñra honíkka bola zuri loi zadde no, tuáñra razi óiyo zaibolla tuáñrare loi giyé. Abar honó aibolla hañdibá né wafes, yián bafa foribó to. Kiyólla eçe hodún already hañdar de dekír, goto háliye uggúa video mazé uzara lagai diyé. Hé, tuáñra zaiyóre honó abar dui din bade hú, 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 hú goríba né. Ó Rohingyar leader ókkol, ó Rohingyar babbái ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, ó Rohingyalla ham goré de manúic ókkol, añárare loi zogói, añárare loi zogói, engori honó kiskisaibá né. Saiyó, iín fúna no faribá. Toi Bangladecor cúkuriya goríba, Bangladecor cúkuriya gorí, Bangladecolla dua goríba, Bangladecor government olla dua goríba, Bangladecor public olla dua goríba. Ítara añáralla zotusto kucíc goijjé, gorát asé. Incáallah, acá gorí de añárar ham zoldittú zoldi wafes decór mazé añárar right loiyóre, añárar wafes sommanor sáte añárar wafes decór mazé zai faribólla Bangladece zotusto kucíc goríbo. Hoeddin age ekkán news ammá deikké de Bangladece hoduggún tiañ diyé añárar case yiánolla buliyóre OIC re. Toi acá gorí de tuáñra giyar mazé zai, Bácansórar mazé zai, hoijja kereng hal, hóraf ham, iín no goríba, iín añárattú news ammá fúna no fare, iín añárar honó Bangladecor honó news media mazé no aiyé fán, honó TV mazé no aiyé fán, keño mazé zai ar ítara endilla hóraf ham ókkol gorér. Eçe de honó WY dana besa kina gorí no faribá, becóttu fúni faribá, héçe bútore ziín oboido, illegal ham asé, hé, hín tin zodi se gorór hoddé óile eçe oboicói tuáñrar fúañti media ókkol tákibo, up to date ódode zanaibó de asé. Toi iín honódin añárar hanor mazé, baáre Rohingya ókkol asé de ítara hanor mazé no aiyé fán gorí cúndor gorí solibá. Acá gorí de Allaye tuáñrare rahámot goríbo. Dua gorí Allaye tuáñrare rahámot gorók. Tuáñra ziyót asó yót hefazot sáte tákiba. Incáallah, añárar decór mazé añára wafes zai faijjum. Ze ziyót zai, ze decót zai. Kintu Arkan añár dec, óide Arkanor mazé, Arkanot zaiyum mui, yián dile mui fottí zone zaa foribó. Even tuñí ze honó, example, honó Europe ot giyó, America t giyó, oinno ekkán baáror decót zaiyó, tuñí cúndor gorí comfortable life, cúndor gorí tuáñr zindigi tuñí haçor. Doesn't mean en no de ki tuñí dec forai felaibá no, tuáñr bek gorí forai felaibá no. Tuñí hontú aiccó, hoçiyar gom, hoçiyar fotac, yián mone raká foribó. Acá gorí de buzí faijjó, onora beggún bála tákiba, dua gorí, hámica government or hélaf honó ham no goríba, kanun mani solibá, ze decót asé decót. Allaye añára beggúnore rahámot gorók, Allaye onora beggúnore hefazot rakók. Zara Bácansórat asó bazor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.